O na mata saka tiko na yalo vei keimami. Vei kemuni na Kalou na dauniveibuli. Keimami vakarokoroko saka tiko vei kemuni na Kalou ni lomalagi, na Tui ni vuravura oqo. Jisu Karisito na Mesaia, na Luve ni Kalou bula. Keimami cabeta bula e dua na malawa ni mataka. Dua tani ena veimalawa ni mataka kece. Na malawa ni mataka ka rekitaki. Cabe, e vakacaberi kina e dua na rarama vou. Solia vei keimami na inuinui. Keimami cibi kina na tamata vakabauti kemuni. Siga qaqa ni tucake tale mai na mate. Vanua era lolou sobu kina na keimami meca ena dela i vuravura oqo. Vakatakila na neimami Turaga ni sega ni rawa vei mate me vesuka koso na neimami Kalou na iVakabula. Sa dolava vei keimami e dua na inuinui vou. Na inuinui ni veigauna sa tu e matai keimami. Sa dusimaka vei keimami na ilakolako vua na Kalou. Kevaka keimami vakabauti kemuni, sa dredre sara me keimami mate. Ia ni keimami mate, keimami na tucake tale. Mo ni dokai, mo ni vakarokorokotaki na Kalou, malawa ni mataka nidai. Sa masu tiko ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na isoro kei vakabula. Emeni. Na yaca saka ni Kalou na Tamada, na Kalou ko Jiova, kei na Kalou levu na Yalo Tabu. Sa da ka dokai saka ena malawa ni mataka nidai. Da veikidavaki saka tiko ina na malawa ni mataka vinaka nikua. Taumada, ka sa tiko na noda domo ni kacikaci ena mataka vinaka nikua. Same 117, tikina e 1 ki na 2. Dou vakavinavinaka vei Jiova na veimatanitu kece ga. Dou vakavinavinaka vua na lewe ni veivanua kece ga. Ni sa ka levu na nona yalololoma vei keda, ka sa sega ni mudu na yalodina i Jiova. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Sa vakabula saka tiko yani na dela ni teveli ni veiqaravi ena loma saka ni noda tabacakacaka e Pitt Street, Tokalau, ena Okaladi loma. Sa bula vinaka saka na turaga na iliuliu ni tabacakacaka, na italatala Joli Ducivaki, kei na nomuni matavuvale. Vakanuinui vinaka saka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena loma saka ni noda tabacakacaka. Nuitaka saka tu na veivakalougatataki, na veisobuti ni Kalou levu na Yalo Tabu ena vuku saka ni nomuni itavi, ena vuku ni kena tutaki tiko na cakacaka ni loma ni Kalou. Sa bula vinaka saka tale ga na veitacini vakatuirara levu kei na nomudrau dui vuvale. Sa bula vinaka saka tale ga na veitacini vakaivakatawa kei na nomudrau dui vuvale. Vakanuinui vinaka saka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Drau kune kalougata saka tiko, drau qaqa tiko ena vuku ni kaci ni Kalou eda sa kacivi kina. Sa kidavaki saka tale tiko ga na nodatou dauvunau ena loma ni nodatou tabacakacaka, na qase ni siga, siga dina, na qasenivuli wili vola Siga Tabu, cauravou, goneyalewa kei kemuni isolisoli. Sa noda masu tiko ena siga talei nikua, malawa ni mataka ni siga ni tucake tale mai na mate. Eda vakavinavinaka ni dusimaka vei keda na Karisito e dua na ilakolako e sega ni vakaicavacava ena ibulubulu. Vakatakila vei keda malawa ni mataka vinaka nidai, me vaka ni sa tucake tale mai na mate ko Jisu Karisito, e solia vei keda, vei ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata yadua na bula tawamudu. Sa sega na vakabauta, ka tiko na iVola Tabu ena Iperiu kena wase 11 tikina e 6. Kevaka sa sega na vakabauta, sa dredre sara meda vinakati. O koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya, sa saumi ira tale ga era sa dau vakasaqarai koya. Sa vakabula saka tale tiko ga yani ki na noda Viti raraba, kei na mani yacovi kemuni saka yani na biau livaliva ni katokatoni ena 3 na kaloko ena malawa ni mataka nidai. Sa bula vinaka sara na noda turaga na qase levu ena loma ni noda loma ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Kei na nomuni vuvale, sa bula saka tale ga na vunivola levu kei na veitacini vakaitalatala. O ni soli bula saka tu ena kena tauri saka tiko na iviu ni noda lotu, ena kena vakarurugi tu na nodra bula na ivavakoso lotu, tama na tina, ena loma ni noda veiwasewase, ka kina na loma ni noda tauwasewase levu i Aotearoa. Sa vakabula saka tale tiko ga yani ena malawa ni mataka nidai, talatala Peni Tiko Enaka, kei vei ke vata kei kemudou na veitalatala, na veitabacakacaka ena loma ni vanua levu o Niusiladi. Sa bula vinaka saka, malawa ni mataka vinaka nidai. So na veivagolei keda saka ena noda lesoni. Vakabauta ni au na kauti keda vakalekaleka tale i muri ena Joni wase 14, ena tikina e 1 ki na tikina e 7. Vakabauta ni na veicalati toka vata kei na nanuma ena malawa ni mataka nikua, ena Siga Tabu ni tucake tale mai na mate, na siga qaqa ni tucake tale mai na mate. Na vuna se na inaki levu ni kena vakarautaki na lesoni, na kena wase na Joni wase 14, e dusimaki keda ena gauna veidonui eda sa donumaka tiko na icavacava ni noda ilakolako. Ka kau vakabauta ni na vakavure vakasama ki vei keda na noda ilakolako. Eda raica tiko ena noda lesoni ena mataka vinaka nikua. Na lesoni e vakarautaki, na nona vakarautaki iratou o Jisu na nona tisaipeli ena ilakolako dredre, lakolako bolebole sa tu e matadratou me ratou vakarau lako curuma yani. Eda raica na noda lesoni ena malawa ni mataka nidai. Joni wase 14, e kaya tiko na iVola Tabu. Na tikina e 1 ki na tikina e 7, e kaya tiko na iVola Tabu: Me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu. Kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Ia dou sa kila na vanua kau sa lako kina, dou sa kila tale ga na kena sala. E tukuni ni ratou qai taro na tisaipeli, ni taro o Tomasi: Kemuni na Turaga, keitou sa sega ni kila se ko ni sa lako ki vei, e keitou sa kila rawa vei na sala. Tou na vosa tale qai cavuta na Gone Turaga o Jisu. E dusimaka na inuinui vei iratou na nona tisaipeli. Ka koya, sa kaya vua ko Jisu, tikina e 6: O yau na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Kevaka dou sa kilai au, dou sa kilai Tamaqu tale ga. Ia mai na siga oqo dou sa kilai koya ka raici koya. Ena rarama ni noda lesoni ena malawa ni mataka nidai, e dusimaka vei keda na ilakolako dredre. Sa kila oti tu o Jisu na dredre ni lakolako eratou vakarau curuma na nona tisaipeli. Ia, sa qai vakarautaki ni iratou yani ni bera ni ratou lako curuma na gauna bolebole, na gauna dredre eratou vakarau lako curuma sa tu e matadratou. Da raica na malawa ni mataka nidai, e dua na gauna bolebole eda sa lako curuma tiko. E vesuki na bula ena veika e vakarautaka o vuravura. Kevaka li meda vakabauta na Kalou, ni sa i koya e dusimaka tiko vei keda na veika kece ka vakarautaka na veika kece me baleti vuravura, e sega ni dodonu meda na rere, e dodonu meda na tudei. Baleta ni sa tu oti tu na ivotavota vakarautaka vei keda, sa vakarautaki oti tu ena nona vosa. Ia, me vaka ni levu eda bula tiko ena gauna bolebole, sega ni vakarautaki mai vakavinaka. Ena yaco mai na gauna bolebole, na gauna dredre, tauviyaya na bula, kureitaki na vakabauta, yavalati vakalevu, nuiqawaqawa, vakavuna sara lai basika e so na ka e sega ni dodonu me basika. Ena vuku wale ga ni leca i ka, ni sega ni vakanuinui tu vua na bula vua e dua e dau ni lewa. Noda lesoni ena mataka vinaka nikua, au via kauti keda na noda ulutaga, na vosa ni Kalou, na ivakadei ni bula ena gauna dredre, na gauna bolebole eda lako curuma tiko. Na vosa ni Kalou, na ivakadei ni bula ena gauna bolebole eda lako curuma tiko. Ka na noda matai ni vakasama, mataka vinaka nidai. Tuberi iratou na nomu lewe ni vuvale ki na vosa ni Kalou, sa i Jisu Karisito. Tuberi iratou na nomu lewe ni vuvale ena vosa ni Kalou, sa vei Jisu Karisito. Niu cavuta na vosa na vuvale, e dusimaka na noda lesoni ena mataka vinaka nidai. E vakarautaki iratou na nona lewe ni vuvale o Jisu ena gauna oya. O ratou na nona lewe ni vuvale, o ratou na nona tisaipeli. Jisu na iliuliu ni vuvale, o ratou na nona lewe ni vuvale, o ratou na nona tisaipeli. Ena bula oqo, na noda veivuvale, noda lewe ni vuvale, na iliuliu o keda na tama, tisaipeli, se o ira na lewe ni vuvale, marama na watida vata kei ira na luveda. Kena ikarua, sa levu tale ga na veivuvale eda rawa ni okata, me vaka na noda tabacakacaka ena loma ni noda lotu, tiko na kena iliuliu, sa lewe ni lotu, ira na lewe ni vuvale. Se na noda wasewase, rawa ni okati tale ga na lewe ni vuvale. Na veitabana lelevu eso ena loma ni noda matanitu, se na veitabacakacaka tale eso. Kena ikarua ni ka eda na veisautaka mataka vinaka nikua, o Jisu e vosa tiko vakatamata na inuinui ena gauna oya. E solia tiko na ivakasala. Na gauna oqo, Jisu sa i koya na vosa ni Kalou, me vaka e vakadewataka vei keda na Joni na kena wase 1, tikina 14. Tikina 1 e kaya na kena rogo, ena ivakatekivu sa bula o koya na Vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou o koya na Vosa, a sa Kalou o koya na Vosa. Tikina 14 vakadeitaka vei keda, a sa yaco me tamata o koya na Vosa, a sa tiko vata kei keda. Sa via vakatakila vei keda, o Jisu sucu vakatamata, a vosa, a bulibuli ka ni vakatekivu, a sa mai yaco me tamata ena nona gauna. Ia sa mate, sa kau lesu tale yani. Ni sa mate, sa kau lesu tale yani, sa sosomitaki ni koya tale tiko na Vosa, ka sa toqai tiko, sa noda idaunivakasala levu tiko ena veituberi ni Kalou levu na Yalo Tabu. Me vaka ni a yalataka vei keda, au na solia vei kemudou e dua na dauniveivakacegui, tuberi kemudou na ka dina. O laveta tiko na vakasama meda tuberi ira na noda lewe ni vuvale ena vosa ni Kalou se vei Jisu Karisito. Baleta na cava? Na vosa ni Kalou e vakadei ni bula ena gauna dredre, gauna bolebole eda lako curuma. Da raica na noda lesoni ni sa kila tiko o Jisu ni sa vakarau na veitalatala ena gauna dredre eratou vakarau lako curuma na tisaipeli. Sa qai solia e dua na ivakasala. Kaya o Jisu, kakua ni rarawa na lomamudou. Ena gauna balavu ni veitokani, eratou kana vata, eratou lako vata, eratou bula vata, eratou soko vata, eratou veitauriligataka vata na cakacaka, na veikilai, na veitokani, na veibasiti ni bula, bula vata, sa vakarau me mai muduki koso. E sega li ni kaya na iVola Tabu ena Vosa Vakabale, ena Dauvunau kena wase 3 tikina e 1, sa dui vagauna na ka kece ga, sa dui vasiga na ka kece ga sa caka e ruku i lomalagi. Ni bera na veitalatala, sa vakadeitaki rawa tiko na bula. Kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, kakua ni rarawa na lomamudou. Baleta na cava? Na ka eratou sega ni kila na tisaipeli, sa kila tiko o Jisu ni sa vakarau biuti iratou na nodratou inuinui, na nodratou iliuliu, na nodratou iraviravi, na nodratou ivakadei, sa vakarau me ratou na veitalatala. Ia ena maliwa ni veitalatala, ena maliwa ni veitawasei oya, sa kila ko Jisu ni na tubu na dredre, ena tubu na nuiqawaqawa, ena tubu na veilecayaki, ena tubu na yali, Ena tubu na veitawasei, ena tubu se na basika na tagi, ena basika na rarawa, ena basika tale ga na vutugu. Ia kaya o Jisu, dou na kakua ni rarawa. Veiwekani lomani, tuberi iratou na nomu lewe ni vuvale ena vosa ni Kalou. Baleta na cava? Na itukutuku ni veivakadeitaki uasivi vinaka duadua e solia na iVola Tabu se Jisu Karisito. Eda sa lako curuma tiko e dua na gauna bolebole. Vakataki iratou na tisaipeli ena gauna oya. Ko vuravura, tamata kece e tamusuka na vosa bibi, na duidui vakabauta, duidui roka, vutuniyau, dravudravua, rawaka. Ena gauna takoso kina coronavirus, muri koya voli, e sala muri koya voli o mate. E sega ni wasea o koya e dua. Veiwekani lomani, dua na ka vakadomobula qai cakava na tamata. Cava sa qai cakava na tamata? E ciciva na matanitu. Cava e cakava na tamata? E ciciva na tabana ni bula. E ciciva na veitabana eso. Taka vinaka edaidai. Sa vakarautaki keda tiko na iVola Tabu na idusidusi. Sega li ni kaya na iVola Tabu, Joni, ena Jeremaia wase 17 tikina e 5: Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata, ka sa goleva na liga ni tamata, ka sa lako tani mai vei Jiova na lomana. Baleta na cava? Ni na vaka na luve ni lewe ni veikau. Ena sega tale ga ni kunea na vinaka ni sa yaco mai. Ena tikotiko ga ena vanua dravuisiga, mai veikau ena vanua masima sa sega ni tawa. Na inuinui sa solia vei iko tu vei keda na iVola Tabu. Na Kalou a sa tu vakarau oti tu. Dusimaka vei keda na sala me vakacegui keda ena gauna bolebole. Kaya o koya ena Same 55 tikina e 22: Dou biuta vei Jiova na nomudou icolacola bibi, ena tokoni kemudou o koya. Ni na sega ni laivi ira na nona yalododonu me ra vakayavalataki ena dua na gauna. Jeremaia wase 33 tikina e 3. Veisureti tiko na Kalou, kaya o koya ena gauna bolebole: Dou tagi mai vei au ka na rogo yani vei iko, ka vakatakila vei iko na ka levu ka dredre ni kilai ko sa sega ni kila. Maciu 11 tikina e 28. Jisu mada ga vakataki koya. Gauna dredre, gauna bolebole era lako curuma, veisureti: Dou lako mai vei au, ko kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, kau na vakacegui kemudou. Vakataqara vei kemudou noqu ivua ka vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Filipai na kena wase e 4 tikina e 6 kei na 7. Dou kakua sara ni lomaocaoca, na ka kece me vakatakilai vua na Kalou ena nomudou kerekere ena masu, e dau cikiciki kei na vakavinavinaka. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece kilai rawa, ena vakataudeitaka sara na yalomudou vata kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu. O koya e tucake tale ena malawa ni mataka edaidai. Veiwekani lomani, noda imatai ni vakasama, noda tiko ni mataka vinaka nikua. Tuberi iratou na nomu lewe ni vuvale ena vosa ni Kalou. Na vosa ni veivakadeitaki vinaka, uasivi, talei duadua. Sega ni solia vei keda na tamata ni vakasala ena vakanananu ena vuku vakatamata. E dusimaka vei keda na iVola Tabu ena gauna dredre eda lako curuma, me vaka e vakayacora o Jisu vei iratou na nona tisaipeli: Me kakua ni rarawa na lomamudou. E sega wale ga ni solia na ivakasala, e solia tale ga na veivakadeitaki, kaya o koya, ni dou sa vakabauta na Kalou. Na ivakasala e solia na iVola Tabu se o Jisu Karisito, kakua ni rarawa na lomamudou. E vakadeitaki iratou, kaya o koya, ni dou sa vakabauta na Kalou. Keda na taroga, cava na vuna e vagolei iratou kina na tisaipeli ki vua na Kalou? Kaya o koya, dou sa vakabauta na Kalou. Veiwekani lomani, mataka vinaka edaidai, na Kalou e via dusimaki iratou kina o Jisu na tisaipeli, mataka vinaka edaidai. Baleta na Kalou ni vakatekivu ni ka kece ena vuravura oqo. na icavacava tale ga ni ka kece. Same 24 tikina e 1. E vakadewataka vei keda ni Kalou oqo, a nei Jiova ko vuravura, na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina. Na itukutuku ya e sega wale ga ni kaburaki na iVolatabu Makawa. E mai vakadewataki tale ga ena iVolatabu Vou. Dusimaka o Paula vei iratou mai Korinica na wase 10 tikina e 24. Matai ni Korinica wase 10 tikina e 24. Sa nona na Turaga na vei ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Sa nona na Kalou na ka kece ga. Sa nona na Kalou ni a bulia. Jisu e dusimaki iratou na tisaipeli ki vua na Kalou. Baleta na cava? Baleta na Kalou dusimaka na daunisame, kilai keda vakavinaka cake na noda kilai keda. Same 139, tikina e 1 ki na tikina e 3, kaya na kena rogo: I Jiova, ko ni sa dikevi au ka kilai au. O ni sa kila na noqu tiko sobu kei na noqu tucake. O ni sa kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa tiko. O ni sa vakatovolea na noqu ilakolako kei na noqu ikotokoto. A sa kila deivaka na noqu ivalavala kece ga. Tikina e 13, tikina e 15 kei na tikina e 16, kaya na kena rogo: Ni ko ni a buli au, ko ni a bulia na noqu ivi. Ko ni a ubi au ena kete i tinaqu. Sa sega ni vuni vei kemuni na suiqu. Niu a caka vakavuni, niu a vakamataitaki e ruku i vuravura. Niu sa vaka na vulovulo, sa vaka na vulovulo wale. Sa kunei au ena matamuni. Ia sa volai kece, sa volai kece sara na tikiqu ena nomuni vola, me caka tiko ena veisiga ni sa sega ni caka oti e dua. Kena ibalebale e dusimaka vei keda na mataka vinaka edaidai, Jisu e dusimaki iratou na nona tisaipeli me ratou vakabauta na Kalou. Baleta na cava? Baleta na Kalou e kilai keda vakavinaka cake. E kilai iratou na tisaipeli vakavinaka cake mai na nodratou kilai iratou vakataki ni iratou. Sa via kaya tiko vei keda na mataka vinaka edaidai, e dua na inuinui e solia o Jisu vei iratou na tisaipeli ena gauna oya. Kaya o koya me kakua ni rarawa na lomamudou ni dou sa vakabauta na Kalou. Baleta na Kalou e kilai iratou vakamatata cake, e kilai iratou vakavinaka cake mai na nodratou kilai iratou vakataki ni iratou. E dikevi iratou, e kilai iratou, kila nodratou tiko sobu, kila nodratou tiko cake, suidratou, nodratou ivi, sega ni dua na ka e vuni ka sa matata vakavinaka vua na Kalou na veika kece me baleti iratou na tisaipeli. Veiwekani lomani, na mataka vinaka edaidai, o Jisu ena gauna oqo, se koya na nona vosa e dusimaki keda tale ga ki vua na Kalou. A vakadewataka na Same 118, tikina e 9: Sa vinaka na vakararavi vei Jiova, ka ca na vakararavi vei ira na tamata. Sa vinaka na vakararavi vei Jiova, ka ca na vakararavi vei ira na turaga. Vei keda na iliuliu dauniveiqaravi, taro ena tarogi kina ena mataka vinaka edaidai: E vei na vanua eda sa dusimaki ira tiko kina na noda lewe ni vuvale, eda qaravi ira tiko me ra lai vakadeitaki tu kina ena gauna bolebole eda sa lako curuma? Ena vanua e sa kila oti tu o Jisu ni na yacovi, sa qai vakadeitaki iratou tiko na tisaipeli ni bera ni yaco. Kaya o koya, dou vakabauta na Kalou. Baleta na cava? Na Kalou e kilai keda vakamatata cake mai na noda kilai keda. Kena ikarua, na vosa cakacaka e tiko ena maliwa ni nona vosa o Jisu vata kei na vosa na Kalou. Kaya tiko na iVolatabu, dou vakabauta. Kevaka me matata wale ga vei keda na irairai ni vosa oqo na vakabauta, kevaka eda na taroga, a vakadewataki tiko ena nona vunau na nodatou iliuliu ni tabacakacaka ena Sigarua, mataka ni Vakaraubuka. Vakabauta e koto na Iperiu na kena wase 11, tikina e 1. Ia na vakabauta sa vaka ni sa vakayacori na veika sa vakanuinuitaki, sa vaka ni sa vakaraitaki na veika sa tawa kune. E via, kevaka eda na vakelia na vosa oqo na vakabauta, eda na vakataroga e levu na taro. Kevaka eda na taroga tale e dua na taro, ena rawati vakacava na vakabauta? Paula e kaya vei iratou mai Roma na wase 10, tikina e 17: Ia eda sa qai kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo kei na vakarorogo ena vosa i Karisito. Kevaka e sa via dusimaka vei keda na iVola Tabu, eda na qai rawata na vakabauta kevaka eda vakarorogo, eda na vakarorogo vakalevu tiko ena vosa ni Kalou. Ia meda se vakilia vakasobu mada na vakabauta. Kaya tiko na iVola Tabu, kevaka sa sega na vakabauta, sa na dredre sara meda vinakati. Ko sa torova na Kalou, e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. O Jisu e kaya vei iratou na tisaipeli, dou vakabauta na Kalou. Ia kaya na iVola Tabu, kevaka eda sa vakabauta na Kalou, e dodonu, kevaka eda sa torova na Kalou, e dodonu meda vakabauta ni sa bula ko koya na Kalou. Na Iperiu na kena wase 12 tikina e 2, kaya o Jisu, kaya tiko na iVola Tabu, ko mo dou qai vakaraici Jisu, ko sa vakatekivuna ka na sobu na nomudou vakabauta. Dua na iyaloyalo matata eda na raica ena vosa oqo na vakabauta e koto ena imatai ni Samuela, kena wase e 1, tikina e 10 kei na tikina e 11, tikina e 26, tikina e 27. Na nona lai tagidula tiko na marama oqo o Ana ena loma ni vale ni soro. Ena nona gadreva tiko na vakacegu, nona dau veivakalelei tiko o Penina, na nona karua. Ena loma ni nona tagidula tiko na marama oqo o Penina, e tukuni ni qai nanuma na bete ni mateni. Qai tukuna o Ana, sega, sovaraka tiko na yaloqu vua na Kalou. Me vaka na nona vakanuinui tiko na marama oqo o Ana vua na Kalou. Sovaraka tiko na yalona kei na nona vakanuinui titobu ki vua na Kalou tawa rairai. E vakanuinui tiko vua na Kalou tawa rairai me saumi na gagadre ni lomana. E tukuni na tikina e 26, tikina e 27. Ena gauna vata oya na yabaki tarava, na gauna ni solevu. E tukuni ni qai raica na bete ni sa duri tale tiko na marama oqo vata kei na nona isolisoli. Sa qai kaya na marama oqo, oqo na gone a kerei tiko ena loma ni gauna vata oqo ena gauna sa oti. E dua na iyaloyalo ni vakabauta matata na nona solia na nona vakanuinui e dua ki vua na Kalou tawa rairai me sauma, me vakavotukanataka na nona gagadre. Veivakatakila tiko e mataka vinaka edaidai. Na vakabauta e vakadewataka tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli, mo dou vakabauta na Kalou. E vaka tiko oqo na kena irairai. Mo dou solia se mo dou biuta na nomudou vakanuinui ki vua na Kalou tawa rairai ena gauna bolebole dou na lako curuma. Kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta, mo dou vakabauta na Kalou. Mo dou biuta, dou solia na nomudou vakanuinui ki vua na Kalou e kilai kemudou vakavinaka cake. Ki vua na Kalou ena sauma na nomudou gagadre ena gauna ni nomudou rarawa, ena gauna bolebole dou vakarau lako curuma. Veiwekani lomani, ena mataka vinaka edaidai, so via vakadewataka tiko vei keda. Mataqali vakabauta cava o vakadewataka tiko vei ira na ivavakoso lotu me ra tautukume ka vakanuinui kina? Edaidai sa levu na gauna eda sa vakaleleci ira ena veika rau, ena veika e rairai, ena veika e tu wavoliti keda, ena veika e vakavotukana. Jisu e kaya tiko ena mataka vinaka nikua, koya mo dou qai vakaraici Jisu. Iperiu 12 tikina e 2. Koya mo dou qai vakaraici Jisu, o koya sa vakatekivuna ka na sauma na nomudou vakabauta. Ena vuku ni marau sa vei ira tu, sa vosota na kauveilatai, ka sa sega ni madua ni vakalailai kina, ka sa tiko sobu ena liga imatau ni tikotiko vakaturaga ni noda Kalou. Katolu ni ka e veivakadewataki mataka vinaka edaidai, kaya o Jisu, dou vakabauti au tale ga. Baleta na cava? Dou sa raica na rarama ni vakasama ni, na rarama ni vosa oqo na vakabauta. Ia o Jisu e kaya koya, dou vakabauti au tale ga. Joni wase 6 tikina e 29. Kaya tiko na iVola Tabu. Sa i koya oqo, sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, sa i koya oqo na cakacaka sa vinaka vua na Kalou, mo dou vakabauti koya sa tala mai ko koya. Ia e dua na ka e kaya o Jisu ni kaya na iVola Tabu, ni kaya vua na Kalou, meda vakabauti koya Sa tala mai na Kalou. Dua na vuna levu, kaya o Jisu, mo dou vakabauti au tale ga, baleta na cava? Baleta se koya oqori na Lama ni Kalou. Kena ikarua, kaya o Jisu, dou vakabauti au tale ga, baleta na cava? Ni sa i koya na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sala ki vei? Kaya tiko na iVola Tabu, ta vinaka edaidai, sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Sa i koya na sala, kaya o Jisu, dou vakabauti au tale ga, baleta na cava? Ni sa i koya na sala, na sala ki vei? Na isala, na sala ki vua na Kalou. Na ilakolako oqo sa matataki keda kina o Jisu, e kauti keda tiko ki vua na Kalou, e tuberi keda tiko ki vua na Kalou. Ia na kena sala sa dusimaka vei keda o koya, ni sega ni vakaicavacava na ilakolako oqo vei mate. Oya na vuna e dusimaka vei keda, solia vei keda na inuinui ena malawa ni mataka edaidai. Na vu ni nona tucake tale mai na mate, me dusimaka ki vua na Kalou. Na sala ki vua na Kalou e sega ni cavakoso vei mate. Na sala ki vua na Kalou, ena gauna eda vakabauti Jisu kina, eda lako curumi mate. Ena gaunisala e vakarautaka o Jisu, eda na mate mada. Keda vakabauti Jisu, eda na tucake tale, eda na yaco vua na Kalou. Veiwekani lomani, ena mataka vinaka edaidai, tuberi keda tiko meda tukuna vei ira na noda lewe ni vuvale mera vakabauti Jisu, ni sa i Jisu na sala ki vua na Kalou. Meda tuberi ira na noda lewe ni vuvale.